Ka segagešo medumo e arogane ka dihlopha tše tharo. Sehlopha sa mathomo ke sa ditumanoši, sehlopha sa bobedi ke sa ditumammogo, sehlopha sa boraro ke sa dikatumanoši. Tšatšing la lekgono re tlo ithuta ka ditumanoši tšeo ka sejahlapi di tsebalegago bjalo ka di-vowels. Na tumanoši ke eng? Tumanoši ke leina le go le hlathollago. Tšona ditumanoši di ipotile, ga di nyake thušo, di duma ka noši ntle le thušo ya medumo ye mengwe. Bjale ge motho a bopa tumanoši, mmoledi o a hlama, moya wa iphetela o sa thibele ke setho sa polelo ka ganong. Karolwana ye e latelago e tlo re bontšha ditumanoši tšeo re nago le tšona ka Sepedi. Re na le tumanoši tše hlano. Ya mathomo ke ya modumo wa A, ya go latela ke modumo wa E, modumo wa I, modumo wa O, modumo wa U. A, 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 A. E, E, E. I, I, I. O, O, O. U, U, U. Tšatšing le latelago re tlo ithuta ka ditumammogo.